Molweni bahlobo bam. Lixesha lebali kunye nonobalisa abancinci bakwaNalibali. Ibali lanamhlanje lithi abantu soze bonele. Kunye nam sino Isiphile, uIndiphile, Avenathi kunye noImingothando. Kwilali ethile esekupheleni kwehlathi kwakuhlala inkwenkwana egama linguNtando. Wayelithanda ihlathi kwaye athe ukuhlangana nazo zonke izilwanyana ezihlala kulo. UNtando wayedla ngokubandwendwela abahlobo bakhe abazizilwanyana. Kwakukho ulonwabo nemvisiswano phakathi kwale nkwenkwana nezilwanyana zehlathi. Ngenye imini izilwanyana zeva kukho umntu olilayo zaza zaya kukrobha. "Oh yina, ngumhlobo wethu lo uNtando," zatsho. "Ulilela ntoni?" wabuza ukhozi. "Andiboni kakuhle, loo nto indenza iqithala. Qho xa ndikhubeka ndize ndiwe, abanye abantwana bayandihleka," wacacisa watsho iNtando. "Yingxaki leyo, kodwa ungabi naxhala, ndiza kukunceda." Ngoko ukhozi wapha uNtando isipho sokuba namehlo abukhali. Ngoku uNtando wayebona kakuhle. uNtando wavuya kakhulu, wambulela ukhozi ibe akazange awe nokube kanye endleleni ekodukayo. Nezilwanyana zavuya kakhulu kuba zazimncedile umhlobo wazo. Kwiintsuku ezingephi emva koko, uNtando wabuyela ehlathini ebonakala ethe khunubembe. "Ukhathazwa yintoni?" wabuza uSikhova. "Andinabulumko kakhulu. Ngenxa yaloo nto akukho mntu undimamelayo xa ndithetha nantoni na," watsho uNtando ebonakala ebuntloni. "Yingxaki leyo," watsho uSikhova, "kodwa ungabi naxhala, ndiza kukunceda." Emva koko uSikhova wanika uNtando isipho sobulumko. uNtando wavuya kakhulu. Wambulela uSikhova waze wangathi akasafiki ekhaya azokuncokola nabahlobo bakhe. Wayesazi ukuba babeza kummamela. Izilwanyana zavuya kakhulu kuba zazincedile umhlobo wazo. Xa uNtando ephinda endwendwela ihlathi, wadibana noNgonyama. "Mawala Ngonyama, ungandinceda torho? Ndidla ngokuziva ndisoyika, ibe ndinexhala lokuba abahlobo bam baza kucinga ukuba ndiligwala." UNgonyama akazange alibazise ukunceda uNtando. "Nangoku uza kunceda, ndiza kukupha isipho sokuba nesibini," watsho. uNtando waba nemincili kakhulu. Wambulela uNgonyama waze wagoduka eziva enesibini kakhulu. Njengoko kwadlula iveki, uNtando wayequqa ebuyela ehlathini xa efuna uncedo, ibe abahlobo bakhe abazizilwanyana babesoloko bekho ukuze bamncede. "Andomelelanga ngokwaneleyo," wakhalaza watsho uNtando. uNdlovu waza wanika uNtando isipho sokomelela. "Ndichatha kakhulu, ibiyandike ndiphumelele ngobhaso," wakhalaza watsho uNtando. uNhlosi wakhawuleza waza wanika uNtando isipho samendu. "Andikwazi ukuthatha emlanjeni, ibe ndinexhala lokuba ndiza kurhaxwa ngamanzi," wakhalaza uNtando. uNgwenye wancuma waza wafundisa uNtando ukuthatha emlanjeni. Qha uNtando ecela uncedo, izilwanyana zazikulungele ukumnceda. Kodwa ngokuhamba kwexesha, uNtando wayeka ukubulela xa encediwe. Wayengasazincedi izilwanyana xa zidinga uncedo. Ngenye imini uSikhova wabiza intlanganiso. "Bahlobo bam abazizilwanyana," waqala ngelitshoyo uSikhova, "le nkwenkwe siyinika yonke into eyicelileyo, kodwa ayisabuleli. Into eyaziyo kukukhalaza qha, enye into ayike isincede yona." Nezinye izilwanyana zavumelana naye, zagqiba kwelokuba azizuphinda zimncede uNtando, de acela uxolo ngale mikhwa yakhe mibi, athi enkosi xa zinceda naye. Xa uNtando ebuyela ehlathini, wakhalaza esithi akanamfaneleko ngokwaneleyo, wahlala phantsi komthi walila. Kodwa kwakungekho silwanyana sezayo ukuza kumnceda. Ethubeni uNgcongconi wafika, wajikeleza intloko kaNtando esenza isandi. "Ulilela ntoni?" wabuza uNgcongconi.
Ndifuna ukuba nomfaneleko, kodwa kukho silwanyana siza kundinceda, watsho uNtando elila. Izilwanyana sezikunceda ezintweni ezininzi. Gqitha, awukwaneli nangoku, watsho uNcuncune. Mhlawumbi kufuneka ubuyekeze ububele bazo ngaphambi kokuba ucele ezinye izinto. uNtando wathi akuva loo nto wasisifu ngumsindo. Hayi suka! Watsho ekhwaza, watsho ephekuza ngesandla sakhe waze waphantsi ukumthunza uNcuncune. Ezinye izilwanyana zothuka azakholela. Kwenzeka njani ukuba ube krwada kwaye ukhohlakale kangaka, Ntando? Wabuza uSikhova. Besisoloko sikuphatha ngobubele kwaye sikunceda. Xa ucela siye sakupha amehlo abukhali, ubulumko, umfaneleko, isibindi, ukomelela, amendu, sathi sakufundisa nokudada. Kodwa endaweni yokubulela uye wakrwada, awabona ububele kuthi. Utheni unganeli nje? Kusoloko kukho into endiyifunayo, waphendula uNtando. Ndilindele ukuba ndincede. Izilwanyana zingakholelwa ukuba uNtando wayeziphathe ngale ndlela. Ngoko zaqokelelana zonke zaze zamgxotha uNtando. Zaye zavumelana nokuba zingaze zincede uNtando kwakhona okanye omnye umntu kuba zifumanise ukuba abantu aboneli. Lixesha lokuba sisebenze ngebali. Yenzani iposta enemifanekiso yezilwanyana ukuze nikhuthaze uluntu lube nobubele kwizilwanyana. Bhala umyalezwana kwiposta. Umzekelo uthi, yibani nobubele kwizilwanyana, zinike namanzi ahlaziyayo xa litshisa ilanga. Kwaye khumbula ukuba ungathumela uWhatsApp kunalibali ukuze ufumane amabali aliqela ngolwimi lwakho.